Сывлӑх сунатӑп Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Министрсен кабинечӗ ҫул-йӗр ҫинче инкексен шутне чакарма пулӑшакан программа йышӑнчӗ. Ял ҫамрӑкӗсем ӗҫре те хастар, спортра та маттур. Чӑваш команди Красноярскран ял спорчӗн вӑййисенчен таврӑнчӗ. Микроскоп айӗнчи илем. Шупашкарта тӗлӗнтермӗш курав уҫӑлчӗ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстересси, инвалидсене ӗҫ тупма пулӑшасси. Ҫак ыйтусене паян Министрсен Кабинечӗ пӑхса тухрӗ. Ларура ятарлӑ программӑсем мӗнле ӗҫленине хак пачӗҫ. Пӗлтӗр республикӑра 2000 ытла авари пулнӑ, вӗсенчен 60 проценчӗ хуласемпе ялсем хушшинче. Ҫул ҫинче 265 ҫын вилнӗ. Аварисен йышӗ малтанхи ҫулпа танлаштарсан ӳснӗ. Анчах вилнисем тата йывӑр аманнисем ҫавӑн чухлех. Ҫакӑ пулӑшу вӑхӑтра ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Ларура ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха ӳстересси программӑна пӑхса тухрӗҫ. Вӑл ҫитес ҫичӗ ҫулта пурнӑҫланмалла. Пурӗ пӗр миллиард та 500 миллион тенкӗ тӑкаклама палӑртнӑ. 900 миллионӗ республика бюджетӗнчен, ултҫӗрӗшӗ вырӑнти хыснасенчен. Федераци мӗн чухлӗ парасси хальлӗхе паллӑ мар. Ҫӗршыв шайӗнче программӑна йышӑнма ӗлкӗреймен-ха. Мӗн палӑртни пурнӑҫлансан аварире вилекенсен йышӗ 25% чакмалла. Программӑра ҫул ҫинчи паллӑсене ҫӗнетме те, ачасем валли уроксем ирттерме те пӑхса хунӑ. Михаил Игнатьев водительсене вӗрентекен шкулсене тӗрӗслеме, тивӗҫлӗ пӗлӳ пама май пуррипе ҫуккине хаклама ыйтрӗ. Мӗншӗн тесен аварисен пысӑк пайӗ водительсем ҫул-йӗр ҫинчи правилӑсене пӑснипе ҫыхӑннӑ. Юлашки икӗ ҫулта вӑрман пушар службин тытӑмне ҫӗнӗ техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫулӑм тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк чухне авиапатруль тытӑмне йӗркелеме май килнӗ. Икӗ ҫулта республикӑри вӑрмансенче икӗ пушар ҫеҫ тухнӑ. Вӗсем пысӑк тӑкак кӳмен. Ҫакӑ йӑлтах вӑрмансене пушартан хӳтӗлесси программа ӑнӑҫлӑ ӗҫленине ҫирӗплетет. Нумай ачаллӑ амӑшӗсене, инвалидсене ӗҫ тупма ҫӑмӑл мар. Вӗсене пулӑшас тӗллевпе тата сусӑрсене ӗҫе илекен предприятисене хавхалантарма ятарлӑ программа йышӑннӑ. Ҫапла майпа иртнӗ ҫул 138 ҫынна ӗҫ тупса панӑ. Кӑҫал инвалидсем валли 300 ытла вырӑн пӑхса хунӑ. Министрсен кабинечӗн йышӑнӑвӗпе 500 ҫынран ытларах тӑрӑшакан предприятисенче сусӑрсем валли икӗ вырӑн, 500-тен сахалрах ҫын-тӑк пӗр вырӑн уйӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Чӑваш Республики пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесене хваттер тара парассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Ҫак опытпа Хусанта иртнӗ канашлура паллашрӗҫ. Ӑна Раҫҫей Федерацийӗн регион аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Сергей Даркин ертсе пычӗ. Республикӑн строительство министрӗ Олег Марков каласа панӑ тӑрӑх, программа тӗллевӗ – нушаллисене хваттер ыйтӑвне вӑхӑтлӑха та пулин татса памашкӑн пулӑшасси. Йышӑннӑ йӗркепе ҫынсен пилӗк ҫуллӑха хваттер тара илме май пур. Каярахпа килӗшӗве тӑсма юрать. Пурӑнмалли условисене патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса лайӑхлатас текенсем республикӑра чӑнах та йышлӑ. Хальлӗхе тӳрех пурин кӑмӑлне тивӗҫтерме те ҫук. Паянхи куна патшалӑх ҫурт-йӗр фончӗн 16 объектне хута янӑ. Ку вӑл 1830 хваттер. Ун лаптӑкӗ 86 тӑваткал пин метрпа танлашать. Ҫӗнӗ ҫурт-йӗр тӗпрен илес илсен Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче вырнаҫнӑ. Ыран Мускавра Раҫҫей правительствин ларӑвӗнче физкультурӑпа спорт аталанӑвӗ патшалӑх программине сӳтсе явма палӑртнӑ. Чӑваш Енре ку енӗпе ӗҫ-пуҫ еплерех пынипе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллаштарӗ. Правительство ларӑвӗ 12 сехетре пуҫланать. Ӑна Раҫҫей 24 телеканалпа тӳрӗ эфирта кӑтартаҫҫӗ. Республикӑра пай ҫӗрӗсен 47 процентне ҫеҫ регистрациленӗ. Ҫак ӗҫе кӑҫалхи июль уйӑхӗччен вӗҫлемелле. Кашни тунти куна ҫак ыйтуран пуҫламалла. Пурлӑх министерствин ларӑвӗнче район администрацийӗсен умне кун пек тӗллев лартрӗҫ. Чи малтанах пурлӑх министрӗ Светлана Енилина нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтересси мӗнле шайра пулнипе паллаштарчӗ. Тӑхӑр пине яхӑн ҫемьерен виҫӗ пинӗ ҫӗр илесси пирки пӗлтернӗ. Лару-тӑру тӗрлӗ районта расна. Паллах, тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Шупашкар районӗнче ҫурт лартас е дача тӑвас текенсем йышлӑрах. Пурӗ 1130 ҫемьене ҫӗр панӑ. Каллех пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗлтӗр пӗр ҫемье ҫеҫ ҫӗр лаптӑкӗ илейнӗ. Ҫак ҫӗрсемпе усӑ курма майсем те туса памалла, коммуникацисемпе тивӗҫтермелле. Паянхи кун ҫак панӑ ҫӗрсенчен тӑхӑрӑн улттӑшӗ ҫак ҫакӑнта ҫурт-йӗр лартма текен разрешенине илнӗ. Паллах, ҫак разрешение илсен те пирӗн районсенче пур примерсем унта строить тума пуҫланисем те, паллах, хӑшӗ-пӗрисем ӗнтӗ пуҫлаҫҫӗ кӑна-ха, шухӑшне кӑна пуҫтарнӑ ҫурт-йӗр лартмалла тесе. Ҫак енӗпе эпир яланах районсем хушшинче тӗллев лартатпӑр. Малалла та ҫакна. йӗркелесе пырса ҫакна вӑхӑтра усӑ курса ҫак нумай ачаллӑ ҫемьесем хӑйсене валли хитре илемлӗ ҫурт-йӗр лартчӑр тесе. Ларура ҫавӑн пекех патшалӑх пурлӑхне тата ҫӗрне тара парасси пирки те калаҫрӗҫ. Министр районсемшӗн, ял тӑрӑхӗсемшӗн тупӑш илмелли тӗп ҫӑлкуҫсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та укҫа-тенке ҫине тӑрса пуҫтарма сӗнчӗ. Тӳлеменнисен тӗлӗшпе вара суда каймалла. Ҫавӑн пекех информаци ресурсне тултарасси мӗнле пынине тишкерчӗҫ. Панӑ 70 ытла участок вӗсем панӑ информаци. Вӗсене строительство министерстви пӑхса тухнӑ. Халӗ вӗсем информационный ресурса вырнаҫтарнӑ вӗсене. Камӑн кӑмӑлӗ пур, пурте ҫак ресурспа усӑ курма пултараҫҫӗ. Унта палӑртса хӑварнӑ участок ӑҫта вырнаҫнине ҫак ресурсра пӗлме пулать. Участокӗ площади мӗн пысӑкӑш иккенне, унӑн кадастровый номерӗ тата ӑҫта вырнаҫнине пӗлме пулать. Унӑн границисем еплерех иккенне паллашма пулать. Паллах, тата унта информаци илме пулать, мӗнле инженерный коммуникацисем ҫак участок патне ҫитеҫҫӗ. Республикӑра 900 000 гектар ял хуҫалӑх ҫӗрӗ шутланать, вӗсенчен ҫурри пай ҫӗрӗсем. Лаптӑксен 47 проценчӗн документсем пур. Ыттисем тӗлӗшпе хутсем туман е лаптӑксен пачах та хуҫисем ҫук. Ҫакна ял тӑрӑхӗсен суд урлӑ ӗнентерсе хӑйсен усӑ курма пуҫламалла. Ҫак ҫӗрсене палӑртмасан, регистраци тумасан ҫак ҫӗр пайӗсене, вӗсене вӗт-ха усӑ курмалла. Ҫак ял хуҫалӑх ҫӗрӗ ҫинче ял хуҫалӑх продукцине туса илмелле. Кашни ҫӗр лаптӑкӗн хуҫи пулмалла. Правительство кун пек тӗллев лартать. Унсӑрӑн ҫӗрпе усӑ курма та, унран тупӑш илме те, районсемпе ялсене аталантарма та май ҫук. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Чувашской Республики Муниципалитетсем халӗ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетеҫҫӗ. Вӑрмар районӗнчи ларӑва ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов хутшӑнчӗ. Экономикӑпа социаллӑ кӑтартусен пӗтӗмлетӗвне хак пачӗ вӑл. Вырӑнти хуҫалӑхсемпе предприятисем мӗнле аталаннипе паллашрӗ. Чи малтанах Сергей Павлов Светлана пӗрлешӗве ҫитсе курчӗ. Кунта курткӑсем ҫӗлеҫҫӗ. Паян кунта 61 ҫын вӑй хурать. Иртнӗ ҫул предприяти 20 миллион ытла тенкӗлӗх продукци кӑларнӑ. Пӗрлешӳ икӗ ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ пулин те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме тӑрӑшать. Ҫавӑн пекех Сергей Павлов Вӑрмар тӑрӑхӗнчи тӑхӑр ҫемьене амӑш капиталӗн сертификатне пачӗ. Пӗлтӗр районта 144 ҫемье ҫак документа илме пултарнӑ. Кӑҫал 45 ҫемье тивӗҫнӗ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Константин Никитин вӑтам ӗҫ укҫи ӳснине, ҫуралакансем ытларах пулнине палӑртрӗ. Муниципалитетпа федераци программисем ялсене аталантарма пулӑшса пыраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Аслӑ Пинер ялӗнче шкул хӑпартма тытӑннӑ, кӑҫал ӗҫсене вӗҫлесшӗн. Ларура Вӑрмар районӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 120 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвасси пирки те калаҫрӗҫ. Унччен поселокри парка ҫӗнетмелле. Паян кунта хӗрӳ ӗҫ пырать. Кӗркунне проектне туса ӗҫлеме пуҫланӑ кивӗ йывӑҫсене касса пыратпӑр. Ҫак уйӑхра ҫак ӗҫе вӗҫлетпӗр. Апрель уйӑхӗнче тункатисене кӑларса, рекультиваци туса май-июнь уйӑхӗнче ҫӗнӗрен аллейӑсем, йывӑҫсем лартатпӑр. Ытти ӗҫсене ҫуллахи вӑхӑтра чечексем лартса, скамейка, мусор валли урнӑсем туса йӗркелесе ярса пӗтӗм ӗҫсене 14-мӗш ҫулта вӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ҫӗре тара илекенсем вӑхӑтра тӳлемеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ ку ыйтӑва хӑвӑртрах татса пама ыйтрӗ. Район пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫалхи бюджета пӗчӗкрех палӑртса хунӑ. Ку чӑрмав кӳнине палӑртрӗ Сергей Павлов. Вӑрмарсем производство тӗлӗшӗпе аван ӗҫлеҫҫӗ. Кунта кӑҫатӑ, сӗтел-пукан кӑлараҫҫӗ, анчах та ку сахал. Министр ял хуҫалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрма хушрӗ. Тыр-пулпа кӑна ӗҫлени сахал терӗ. Выльӑх-чӗрлӗхпе нумайрах ӗҫлес пулать, мӗншӗн тесен халь ҫӗнӗ программипе те пирӗн выльӑх-чӗрлӗх ӗҫлекенӗсене нумайрах пулӑшу пулать. Ку вӑл пӗр литр суса илекен сӗт ҫине те тата ыттисем те, мӗншӗн тесен выльӑх-чӗрлӗхпа ӗҫлени вӑл кашни кун пыракан укҫа, ҫавӑнпа та кунта ҫитменлӗхсем, эп шутлап, что Вӑрмар районӗнче пур. Калӑпӑр, чӑх-чӗп енӗпе ӗҫлеме сӗнчӗ министр. 2015 ҫулччен патшалӑх енчен субсиди пӑхса хунӑ. Сысна, ӗне тытакансене кун пек пулӑшу пулмӗ. Ҫавӑн пекех Сергей Павлов Вӑрмар тӑрӑхӗнче фермӑсем сахаллине палӑртрӗ. Ют ҫынсем килессе кӗтмелле мар, ял хуҫалӑхне хамӑрӑн аталантармалла терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Ҫӗнӗ Шупашкарти Григорьевсен ыйхине каҫхи хӑна татнӑ. Хваттере алӑкран мар вентиляци шӑтӑкӗнчен кӗнӗ вӑл. Ҫапла майпа ҫурт мӑйрине анса кайнӑ тӑмана ҫӑлӑнӑҫ тупнӑ. Григорьевсем ҫурҫӗр хыҫҫӑнхи виҫӗ сехетре шӑв-шава пула вӑранса кайнӑ. Кухньӑра япаласем ӳкни, тем ванни илтӗннӗ. Вӑрӑсем кӗмен-ши текен шухӑш та ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа та Дмитрий юлташӗсене чӗнсе илнӗ. Пӳлӗме кӗрсен тӑмана пулнине курах кайнӑ вӗсем. Кухньӑна вентиляци шӑтӑкӗнчен лекнӗ иккен вӑл. Ирхине кайӑка Шупашкарти Николаев паркӗнчи Ковчег зоокӗтесе илсе килчӗҫ вӗсем. Кунта ӗҫлекенсемшӗн хулара тӑмана тытни кӗтменлӗх пулмарӗ. Ку пӗрремӗш тӗслӗх мар иккен. Уҫӑ балконсене кайӑк-кӗшӗк лекни пулкалать. Хула таврашне тӑманасем апат шыраса килеҫҫӗ. Ҫутӑлнӑ ҫӗре хире е вӑрмана тухса каяйманран пытанма васкаҫҫӗ. Ҫак тӑмана та ҫурт мӑрйинче хӳтлӗх тупма хӑтланнӑ-тӑр. Ковчег зоокӗтес ӗҫченӗсем кайӑк сывӑ, ҫунаттисене хуҫман теҫҫӗ. Ахӑртнех вентиляцире вӑл пӗр-ик талӑк пулнӑ, ҫавӑнпа имшерленнӗ. Ытти енчен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханмалла мар. Ҫавӑнпа паян тӗттӗмленсен кайӑка ирӗке кӑларса ярӗҫ. Ҫӳҫ пӗрчи касӑкӗ ҫинче вырнаҫтарнӑ кӗлчечек. Тӗвесемпе вӗсене ҫавӑтса утакан бедуинсем, сарӑлса ӳсекен пальмӑсем, вырӑс матрешки. Микроскоппа кӑна курма май пур ҫакӑн пек тӗлӗнтермӗше. Экспонатсемпе Шупашкарти трактор историйӗн музейӗнче паллашма пулать. Микроскоп айӗнчи илем ятпа уҫӑлнӑ курав пирӗн тӑрӑха Ҫӗпӗртен ҫитнӗ. Новосибирскра пурӑнакан наука сотрудникне Владимир Анискина пӑрҫана таканланӑ левша пултарулӑхӗ ачаранах канӑҫ паман-тӗр. Пӗр ӗмӗр иртсен вӑл тулӑри паллӑ стаҫӑн паттӑрлӑхне тепӗр хут кӑтартма шутланӑ. Анчах хальхинче тимӗр пӑрҫана мар, чӑн-чӑннине такан ҫапса янӑ. Кӳршӗсен кушакӗнчен туртса кӑларнӑ та таканланӑ мӗскӗне. Лешӗ урисемпе тапкаланнӑ тет, пӑта ҫапма чӑрмантарнӑ. Кайран тимӗр такансемпе кантӑк савӑтра шакӑртатса маҫтӑра ӗҫлеме те кансӗрленӗ имӗш. Пӑрҫасӑр пуҫне Анискин ытти тӗлӗнтермӗш те чылай. Тимӗр йӗп хӑлхине вырнаҫтарнӑ микротӗвесемпе вӗсен вӗтӗ бедуинӗсем, Лесковӑн левша ҫинчен ҫырнӑ калавӗн пӗр пайне вырнаҫтарнӑ рис пӗрчи тата ытти те. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗсенче тӗлӗнмелле интереслӗ материал усӑ курать. Тӗслӗхрен, виноград, панулми, мак тӗшшисем, ҫӳҫ, тусан пӗрчи тата тӗрлӗрен паха металлсем. Унӑн чи илемлӗ ӗҫӗсенчен пӗри вӑл роза. Ӑсчах ҫӳҫ пӗрчине шӑтарса унӑн ӑшне роза чечекӗ вырнаҫтарнӑ. Ак ҫакӑ тӗнчери чи пӗчӗк матрешка. Владимир ӑна та ҫӳҫ пӗрчи касӑлнӑ вырӑна вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнпа микроскопсӑр курма май ҫук. Ытти экспонат пекех. Ҫак хӑш-пӗр илеме ӑсталамашкӑн унӑн ҫур ҫул таранах вӑхӑт иртет. Шахмат сӗтелне икӗ хут аркатса ҫӗнӗрен тума лекнӗ. Микроминиатюра тӳрех парӑнман. Илемлӗ ӗҫсем хушшинче орденсемпе медальсем те курма пулать. Орденсем кӗмӗлпе ылтӑнран хатӗрленӗ. Вӗсене вӑл мак тӗшши ҫине хурать. Пӗр ӗҫе хатӗрлеме ӑсчахӑн пӗр уйӑхран пуҫласа ҫур ҫул хушши вӑхӑт иртет. Ҫак тӗлӗнтермӗш тӗнче Шупашкарта хӑналӑх кӑна. Апрелӗн ҫиччӗмӗшӗччен трактор историйӗн музейне ҫитсе курма тӑрӑшӑр вара. Галина Титарчук, Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш спортсменӗсен ушкӑнӗ Красноярскран таврӑнчӗ. Кунта улттӑмӗш хӗллехи ял вӑййисем иртрӗҫ. Чӑваш Ен команди 52 регион хушшинче вуннӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Хӑйсен ушкӑнӗнче вара виҫҫӗмӗш. Канаш, Вӑрнар, Елчӗк, Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Йӗпреҫ районӗсенчен пухӑннӑ 22 атлет Красноярскран тӑван ене тинтерех ҫитнӗ. Йӗлтӗрпе чупакансем, полиатлонра ӑмӑртакансем, кире пуканӗ йӑтакансем, ӗне сӑвакансемпе механизаторсем, шашкӑлла вылякансем, спорт ҫемйисем пӗр тӗпеле пухӑнса ӑмӑртури самантсене аса илчӗҫ, малашнехи плансене сӳтсе яврӗҫ. Малтанах хатӗрленӗ командӑсен ҫакна уже хамӑр республиканский соревновани иртичченех вӗсем паллӑ пулнӑ практически. Пирӗн вӑйлӑрах гиревиксем, шашлыксем ҫине шаннӑ, шашлыксем халь кӑҫал япӑхрах выступить турӗҫ малтанхинчен, но вӗсем малалла, малтан ытти вӑйсенче малтан пулас вӑйсенче лайӑхрах выступать тӑваҫ пуль тетӗп. Йӗпреҫ районӗнчи Туҫа ялӗнче пурӑнакан Мустяковсем ял вӑййисенчи ҫемьесен ӑмӑртӑвӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ, ылтӑн медаль илнӗ. Ҫемье пуҫлӑхӗ Владимир Вячеславович мӑшӑрне, Ларисӑна, хӗрне, Настьӑна ҫавнашкал конкурссене ҫулсерен ҫине тӑрса хутшӑнтарать. Ывӑлӗ вӗсемпе пырайманшӑн ҫеҫ кулянать. Унччен маларах вӑл пӗр ӑмӑртӑва та сиктермен. Кил-хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх нумай усраҫҫӗ, анчах спорт вӗсемшӗн пурнӑҫ тыткӑчи. Хамӑр тӑрӑшни кӑна мар, пӗтӗм чӑвашсен команди пурте постоянно пулӑшса тӑнипе ҫитӗнӳсем тума май пулчӗ. Елчӗк районӗнчи Олег Николаев та хӑйӗн ыр тӗслӗхӗпе йӑмӑкне хавхалантарнӑ. Вӑл виҫӗ пӑтлӑ кире пуканне тытса пӑхсанах спортӑн ҫак тӗсне кӑмӑлланӑ. Амӑшӗ, шӑллӗ те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Олега вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн стипенди илме тӑратнӑ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Турханти Надежда Концовӑна ӑсталӑх енӗпе Красноярскра механизаторсем никам та ҫитеймен. Тракторпа ҫӳресси арҫын ӗҫӗ тени ун пирки мар. Халь миҫемӗш ҫул та эп трактор ҫинче. Мана вӑл ҫӑмӑл пек туйӑнать. Питӗ ҫӑмӑл. Ман атте те механизатор. Эп мӗн пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ тракторпа ҫӳреме. Шкулта чухне вӗрентӗмӗр тракторпа ҫӳреме. Унта пирӗн секци тракторпа пулса Тутар шкулӗнче. Вот мана халь уже ҫӑмӑл. Урапа велосипедпа ҫӳренӗ пекех туйӑнать. Пуҫлӑхсем спортсменсене тав хучӗсемпе, Красноярскри ӑмӑртусене аса илтерекен сӑнӳкерчӗксен пуххипе, Олимп вӑйӗсен символӗпе упапа, ытти парнепе хавхалантарчӗҫ. Ҫапах та ӑмӑртусен вӑхӑтӗнчи кӑмӑл-туйӑм тата хавхалану чи пахи, вӗсене нимӗн те ҫитеймӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.